nubo benshi ko biragaragara nta president neva arwaye neva ntabwo arwaye kuko umunsi batangura kubivuga yakiriye utwara OMS Organisation Mondiale de la Santé ku rwego rwa Afrika muri ntare House yaramwakiriye kuvuga munsi batangura kubipibriya ku munsi wejo ugenekerezo rya 9 niho hahimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abakenyezi yari Gitega yari karashikiriza ijambo ni naho yavugiye yakuriye ku nzira ujya mugabo afise agahinda nikazinga n'FARDC yakavye ibitero igavye ibitero yaracucumye iracucuma kuko amakuru twarose hapfiriye abasoda b'u Rwanda 40 harimo n'abakoloneli batatu tuzizina umwe yitwa Jimmy niwe bahasize ubuzima hajya muri Kazinga mu mirwano yahabereye ariko tuvuze ko imirwano yabereye muri Kazinga se abenshi abanyarwanda batiyumva mu Burundi vyavuye kuri guverinoma yabo abarundi batiyumva mu abanyarwanda vyavuye ku buyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda buzana amacakubiri kubiba urwanko mu bantu kandi mbwiye muri twe twari mu ntambwe nziza yo kwenurira ivyabaye vyose mu myaka yose irengaye mu Rwanda bwo ruguma runuvira haba mu mashuri haba ku ma radio ku ma televiziyo baguma bakonovera ngo genocide mu ega kingi mashini mu kwica ntirabangora umuntu cyangwa umutoza ukira kubudahuye na bagalitime zabo urumva baca bafuta rero muri make niko ndasigura ibiko birabera muri Kongo c'est vrai mirwano irasatirira igihugu cy'u Rwanda ko rubibe kandi irakomeye n'imi cyane tuza turaba handi tayi ni mu bikunda mugabo mwumve yuko hari ibice byinshi biri hafi y'u Rwanda mu gihe izina ntambara zo muri Kongo zohezwe nuko wazarine yifata ibintu mu buryo kamara runo rugambe karumara pepe bazashabagira ico bitwa revenge mu gihugu cy'u Rwanda ba progressa mu Rwanda kuko ivyo bononye muri Kongo abazana bavati natwe cyo konona ivyo wabo nuko nyene mugambo gihe ivyo hera kumwumvikano ivyo ndi azava bininde ntabwo byo bikiba byo kugira ngo twihorane Yagana we TV. Mwiriwe canke mwaramutse bivanye mwese mudukurikana aho muherereye sinagiye mebwe abakunzi bayagana we TV mudahengeshanya kutwereka commentaire zanyu j'aime ndetse n'amapartage turabashishika tubashimira cyane yes nkuko mwumvise kuri microphone ni Mr Kid Truth in front of camera dufise le patriote eka tumusabe abaramutse nizera ko ameze neza. Oh merci Mr Ki kuduha ikaze kuri Yagana we TV kanatwe tubaramutse turamutse nagira dukurikirane bose mwakino kiganiro. Yes nizere ko umunsi kugenda neza. Biriko biragenda neza kabisa tumeze neza turi mu kwezi kwahari wabavyeyi Nino mu kwezi ko nabonye harimo nabigeme bariko bajya guhinina haza uno munsi mukuru wari wimase turangije erega bavuze umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abakenyezi kira gitsina gore cyose kirimo kuko ujya munsi mukuru wabayeho bifatiye ku kwihohoterwa cyo kwigubagwa rishingiye ku bitsina baca basanga abagore bakorerwa amahohoterwa menshi kubera ko bitwa abagore canka abakobwa rero umunsi mukuru mpuzamakungu warabayeho bwanumva no mu wundi ngo abagabo mu gahinda nabo barakeneye umunsi ariko president ibintu yarabivuze nta mugabo mu gahinda ba yaramukuye ku nzira nuko icyo mugabo mu Kayanza ko yaramukuye ku nzira yes nabamva ngo kirapanze kimeze neza kabisa ntuka nta kidasanzwe tumeze fresh sana ya hari amakuru amazi imisi akaraca ku mbuga ngurukana bumenyi kuva ku munsi wa gatanu heze avuga ko nyene ico yahiro mukuru w'igihugu cy'u Burundi yoba akitswe n'amagara koko iyo nkuru yoba ariyo bimeze gute icambere nubo benshi ko biragaragara nta president neva arwaye neva ntabwo arwaye kuko umunsi batangura kubivuga yakiriye utwara OMS Organisation Mondiale de la Santé ku rwego rwa Afrika muri ntare House yaramwakiriye kuvuga munsi batangura kubipibriya ku munsi wejo ugenekerezo rya 9 niho hahimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abakenyezi yari Gitega yari karashikiriza ijambo ni naho yavugiye yakuriye
ku nzira ujya mugabo afise agahinda ujya mugabo afise agahinda niho yamubwiye ati ujya ntibishoboka sivyo hari munagida rero kumva ngo president ngwaragwaye ngo iyo ni masturbation y'abariko barabivuga kuko wewe wombwira ko umuntu agwaye guti aremvye ari mu bitabo vy'ikarusi muga ukaza umubona mu misi mikuru isa habwo abantu n'abafundi bakomeye je mpora ndaba abantu babikwiragiza bakabisambaza hose je ndibaza abantu bakurikana katabwenge bafise bajye abantu bafata ibintu bavuze bakabikonfirma yuko ari ivyo ndibaza yuko bafise ibibazo vyo mu mutwe ati gute wewe ikintu umuntu araguhenze rimwe kabiri gatatu ugasanga byo byose akubwiye n'ububeshe kweri wewe wa muntu wama wakira ivyo bibeshe ntubiyungurure urumva nawe kukomeye rero tuze turakira vyinshi muga twemera biki president wacu arakomeye ewana arakubona kabisa amaso ni mujye ni ntare araho ahubwo kujya kuntu bavuga ngo rucira ngo mukatera ugahita nivoka ahubwo kuba bamwaturira ko ivyo bigwara ni kwimbaraga z'Imana zikomeza kumugaragara amakomera cyane mu buryo budasanzwe ko ndazi no munsi ndazi ntabuzi ibikorwa bya bitazinduriye rero ariko baramuha ingufu zidasanzwe hari ibinyamakuru byo mu gihugu cy'u Rwanda nivyo byatangiye kubigaragaza tufate ko bari propaganda ya y'u Rwanda canke bimeze gute ajya n'imihimbiri barabesha none nindatazi yuko n'u Rwanda rubayeho ku kinyoma deja ubwa mbere umurongozi wabo president wabo n'umunyabinyoma none nyamba president baye munyabinyoma no yakora inyumba kumusanga ari munyabinyoma tuti bagiye n'abene bose muri rusange mugabo mvuze bose nimwumve bose babandi bamuyoboka bose babarabanyibinyoma erega umuvyi atanga icafise urumva kandi wibuhetse ukaba uri kurigisha uri mu mugongo ukiba ufise inda ukaba ukazovyara igisuma rero kubona bariko barabesha sijyambere sijya kabiri na president wabo barabesha uburongozi bwabo burabesha nabo ntiboreka kubesha rero ivyo je ndabifata nkuko nta muntu akibiha agaciro uburemere turamenyereye antuka nta kidasanzwe kirimo ego rero nibakomeze babeshe mugatwe twiyizira ukuri soma agora twageretse ku kandi batubwiye ngo neva ngo aragwaye nawe akomeye amaso ari muke ahubwo cuba twenga dufate kari AI ijya foto tumaze imisi tubona ibikora pipi iyo ni intelligence artificielle nawe ndaza abantu bazi ibintu vy'imbuga barabibona kuko nijya visage bakoresha si ya president original baragerageza kumusanisha nawe mugase ntabwo ari president yes kandi bijya ugiye kuri chat GPT ukamubwira ati nkorera ibi nibi nk'ubu batije nkorera neva president w'u Burundi ajyanye ku gitanda impande hari umusirikare nyine donc ukabivuga byose ko ushaka email bashobora gukorera rero nizo ariko bakoresha mu guhenda abantu yes reka twigarukire aho hakujya gatumba mu gihugu kibanyi ca Congo aho muri Kazinga iri muri territoire ya Masisi yamaze kwigarurirwa na coalition FRDC byifashe gute ho byameze gute murakoze kwico kibazo iyo Kazinga yahoze nyine mu minwe ya FRDC ariko hari hacindwe zibiri zino nyeshamba zarahigaruriye rero muri iyo misi ibiri canke 3 irengane niho hari hamaze imisi ko rabera imigwano nobwira yuko atariho nyine habereye imigwano ariko rikamanze ndetaye ukuntu ngaha byagenze aha muri Kazinga muri Kazinga ni FRDC yakavye ibitero igavye ibitero yaracucumye iracucuma kuko amakuru twarose hapfiriye abasoda b'u Rwanda 40 harimo n'abakoloneli batatu tuzizina umwe yitwa Jimmy niwe bahasize ubuzima hajya muri Kazinga imigwano yahabereye ariko tuvuze yuko imigwano yabereye muri Kazinga c'est vrai FRDC yarigaruriye Kazinga ariko hari ibitarigarura bikiri bimwe imigwano no za Nyiragongo hamaze imisi ko rabera imigwano idasanzwe ndetse hariho n'agace nibagiye kari ngaha impande y'igihugu cy'u Rwanda kako karabera imigwano ariko mbere u Rwanda yuko ravuga ngo FDL ngira yinjire kubera bumva umutigito w'urusasu muzarendo ariko ararekura hari hakurya abanyarwanda benshi barahiye cyo kuko ubu hari hagace wazarenda ifise karabana no mu gihugu cy'u Rwanda kuburyo bashaka batoye ni buyobora tera umuntu ari mu Rwanda imuje bikamufata nibwo bwo bari abanyarwanda no munsi bafise avuga ati aba bazarendo twabujije amahoro kuraha imyaka n'imyaka bakaba begereye igihugu cyacu ntava batugira nabi mugabo twe nk'abandi sivyo tubifuza kuko intambara zibereye ahantu zihitana bataziraba ugasanga inzira kandi zibaye nyinshi hajya muri Kongo rero biriko birabera reka bizorangirire hajya nyene
kumbura ikibazo umuti w'ikibazo wamaze gutorwa sivyo rero uno musi Rwanda baca bafatanya n'ivyo rya musigwa wa Habyarimana Juvenal ngo niwe karaha inguvu ngo FDLR ngeze ku marembo ngo y'igihugu cy'u Rwanda sinzi ivyo ko maze imisi mubibona ni propaganda ariko ukuri kwa vyose no kimi Rwanda kirabera muri Kongo ntabwo Rwanda kirabera mu Rwanda kandi sinibaza yuko wazarindeza guhunganya u Rwanda kandi bizi yuko igazandi bamaze kuronka esprit ya gisirikare ntibameze nka ziyanyeshamba deje ziyanyeshamba niki ijya killing machine ijya mu kwica nticagura umwana umubibi kazi umutama umukecuru bagira ko ni killing machine mugabo bazarinde sinibaza yuko abanyarwanda nibaremye kuko nabazandi azi yuko ari abanyarwanda bamizwe doke babuze aho bavugira kubera ubutware bubi ubundi rega hari akantu abantu bibaza for example nko ku Barundi n'abanyarwanda abantu bakama bibaza yuko ubundi abarundi n'abanyarwanda bankana gose ariko suko biri abenshi abanyarwanda batiyumva mu Burundi byavuye kuri guverinoma yabo abarundi batiyumva mu banyarwanda byavuye ku buyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda buzana amacakubiri kubiba urwanko mu bantu kandi mbwiye muri twe twari mu ntambwe nziza yo kwenurira ibyabaye byose mu myaka yose irenganye mu Rwanda bwo ruguma runuvira haba mu mashuri haba ku ma radio ku ma televiziyo baguma bakonuvira ngo genocide n'ubu muko kwa kane bagiye ngo kwibuka ngo genocide yakorewe mugabo tukasha tumenya genocide yakozwe na bande yakorewe bande byagenze gute kugira ibi ivyo nivyo abantu dukwiye kumenya tuzoguza ibiganiro cyane mwino minsi bijanye na genocide ko ndamaze kuronka ibintu vyerekana donc bisigura bijanye na genocide mu buryo bwiza tunarabe tinyamba uno muso ko bavuga ko genocide yatewe na Habyarimana ico gihe Habyarimana yari ahari genocide niye ntondoro kwa genocide mbega ni bande bakisereye muri genocide ibyo byose tuzobirabira hamwe tuzoza turabazonga muri iki gihe bavuga ngo nico ngo kwibuka uyu mwaka nibazo twibukana ibyo ibintu bazababesha abantu nibazogeza ko nta usomera basemerera no wosomera gute gusomera bize gusomera wowe mubona byuzi arabo baratunga inka Fred buryo oya tikiya cyande aha uri kurageza mwaro niho bazitunga mbere kitagutega baje niho batunga inka ariko nabo ntibajya inyama mugaye hari yimbo za Cibitoke nka mutunga sikirenga mwe ziriyo sikirenga sinzi ibintu mutunga hari yagashingurube inka uzisanga za ukina nyana voilà rero rerekeza ugomba kugireza akana gusobanurire gusomera ivyo ndumva ntabyotsi gusomera ni kujya kontu umuntu aba yikamiye amata wenyene agacashira mu cyo bitwa icahasi akaba ari ayo mata yavunaguza ikijomo nkatwe twakuriye mu ntara za Kirimiro izo ntara nyine borora cyane izo ntara zo mugamba tuba tubizi nivyo bita gusomera amata bayafise mu casi neza cyane yaba ikivuguto canka yatereye hamuka yavunaguza ikijomo ku ruhande niko bitwa gusomera rero Rwanda nago ruzosomera dusemerera ko nusubira gusomera hari umuntu akira kuvugiriza kwindura wapi ko ni ibintu bisaba concentration deja ni ibintu bikujana mu buryohe urumva uri kwagirwa nashobora kuryoherwa hamwe karavuza kwindura rero Rwanda genocide bayihinduye ntuzenye bayihinduye ceremony kuryoherwa bayihinduye umuzi mukuru mpuzamakungu w'uburyohe hajye jyamarira mubona biririsha ngo nukwibuka abeshe barayangona mbega hari inkuru umutamara yize kudutera mbeni yakayose iyangona sinzi ngende bamwita yagombye kujya gakwavu urumva agakwavu nako aca gasanga uwo mujama nawe iyo ngona agakwavu nako gafise ubwenge bwinshi kurusha uwo mugani nzobazani uraryoshe cyane ndaza kubabwira abantu muri discourse patriote ndawuzani akamaro ko kugira ujya munsi mukuru wo kwibuka genocide akamaro niko nyene tuzoyagira muri ivyo biganiro akamaro kahari nakamaro kahari ahubwo no kubibugwanko mu bantu kuko nyamba uno munsi uri kuribuka umututsi yahitanwe na genocide c'est vrai bariho bahitanwe na genocide mugabo haro n'undi muhutu
yabuze benshi bahita ngo na genocide muga uwo nta gaciro ariko arabihabwa agize ngo arabivuga bamwita yuko bamwita intera hamwe akamubwira ko ariko arafovya genocide abanyarwanda benshi kuba ari mu bubabare kubera ivyo bintu bisobanure ko mu Rwanda harakeneye umuntu aza kugira reconciliation kunwanisha abanyarwanda kuko uno munsi ntawe uhari n'ubibugwa nko mu bana mu mashuri mu biki mu Rwanda harakeneye umuntu umupresident ahuza abanyarwanda bose reconciliation nico gikuru ubundi bo tugumye ngo twibuke u Rwanda zo bari ko rurajaye nta jambo ry'umuhutu mu kuko u Rwanda ubu haracari bya bintu byo gutwara ubwoko ngo kana kamwe nibwo butwara okay igihugu rigitwarwa n'ubwoko igihugu giye gitera imbere wowe wayi president shira ivyo bintu ku ruhande by'ubwoko urumva umaze gushira ibintu by'ubwoko ku ruhande ubone yuko uri umurundi kandi ugiye gutwara abarundi bose utitaye ku wafise izuru risongoye ngo ufise izuru ngo rifyase urumva mubwo buryo mu Rwanda nivyo bakeneye to mu wundi yo nka ntamwe twarayigezeko nta bwoko bugitwara igihugu kandi igihugu gitwarwa n'ubwoko ntaho kigera urumva n'abakibifise mu mitima yabo ni baki urumva rero uno munsi turakeneye yuko umubanyi wacu kugira ngo tubane amahoro baze baraza gusuma gakeke biboroheye tuze turaja kwitemberera Kigali bitworoheye harakeneye reconciliation kugira nayikunde nuko baraba intambamyi ihari bakayikura mu nzira bakamukura uri karatumije ibintu bidashikwako kuko nabagerageje kuvuganira ivyo vyose bakizito migo wacishije kuwa amazi yaziziki indirimbo ababwira ati burya rero n'abahutu hari abapfuye ari imiryango yabuze kubera ikiyoyo itoha akanya ko kwibuka uwabo n'ubwo Kizito burya nawe nyene yari mu bwoko bwa Kizito yari umututsi ariko yarazi Imana ega cinga mashini mu kwica ntiraba ngo umuntu cyangwa umututsi wukira kubudahuye na bagitire zabo urumva baca bafuta rero muri make niko ndasigura ibiko birabera muri Kongo c'est vrai mirwano irasatirira igihugu cy'u Rwanda ko rubibe kandi irakomeye n'imi cyane tuza turaba handi tayi ni mu bikunda mugayo mwumve yuko hari bice byinshi biri hafi y'u Rwanda biriko birabera mu mirwano intambwe ishobora guhera mu Rwanda n'umwanya rero mu gihe izino ntambara zo muri Kongo zohezwa nuko wazarine yifata ibintu mu buryo kamara runo rugambe karumara pepe bazashabagira ico bitwa revenge mu gihugu cy'u Rwanda ba progressa mu Rwanda kuko ivyo bononye muri Kongo abazana bati natwe cyo konona ivyo wabo nuko nyene mugambo gihe ivyo hera kumwumvikana ivyo ndi bazavobinira ntabwo byo bikiba byo kugira ngo twihorane nuko bimeze yes reka tugushimire rero patriote naye ndabashimiye cyane nk'akajambo hereza ko kubakunzi bayaga nawe TV kubare nkaka uku kwezi kwahariwe abagore aba mama nyamara umumama adukurikirana yikomera amashi muri abantu acashe muri commentaire hari mu commentaire turabakunda cyane muri abantu beza nimwe mwatuvyaye urumva buginda kubwire umuntu ashobora gukora amanyanga yose cyangwa umuntu agasigara yankwa na bose umuntu wese usanga nta muntu numwe ku isi amwifuriza ikintu kiza na kimwe ariko ndagenda kubwira ikintu nyambara umuntu wa mbere yifuriza ivyiza umuntu ni mama wiwe nyambara umuntu wa mbere yifuriza ubuzima bwiza umuntu nyoko wawe nyambara umuntu wa nubwo abandi abakobwa bose bo kwanka bakagirana umenye yuko mama wawe ari umuntu azosigara gukunda urumva nubwo uzoba uri mu bitaro uri kurahemera muri bomboni ugira upfe ukagwara ibihe nibihe urwariye mu bitaro mama wazo kwama ku musego wiwawe tubaha amashurwe yabo kugeza ucikanye mpaka akakwishirira mu kinoko arakugumako arakumako buri kimwe byose ni confirm mama wawe ikindi kintu mutazi wowe urashobora kenshi kuba wivyukira nk'impene wiryame kuko wavyawe Imana atacu yibwira ngo ntaco wita ubundi wowe ntubayeho kubera wewe nyene hari amasengesho ya mama wawe wagutunze ibyo byose turabishimira Imana je nihira kuri jewe mama niwe muntu wa mbere asengera kuko je mba narapfuye ndavye sarago mura nazo
ndavye challenge mpora zo mu buzima ndavye ibibazo je kuko iyo ngize ikibazo cha telefone mama ngote eske mama uracansengera kumbe ngo ndabona hari ikintu cahindutse nyakwigendera sokuru w'Uburundi Petero Nkurunziza niwe yavuze ngo umuvyeyi wa mbere canke umwubaho wa mbere we afise imbere ku bantu bo kwisi ni mama wiwe. Ntiyabeshe imbere ya bwa bukobwa bwose tugendana bumwe dukundana no bwa bukobwa bwose bundira amafaranga imbere yabwo hari umuntu uyu umumama wenyene mama wanje ubwo bwose duzogenda nyamba dusangiye ritubige amahera meranye buncike bwigire urumva tugira ivyo dupfa mugana kintu kimwe tuziga dupfa na mama ku buryo tubona ko twotandukana mu buryo buboneka canke umubano wacu hungabane jamais d'arabe niyo mpamvu rero abamama bose nibabwa ati nimikomera amashi twebwe abana bayo turabakunda. Yes, reka tubashimire mwe mwese mwafashe akanya mukatwumviriza mukadukurikirana mu kino kiganiro tubibutsa ko twabasigiye ikibanza cha commentaire ariho tuyagira ufise ikibazo ufisha kubaza nimba ari cyo kibazo wagize kuri Le Patriote kuvyo batubwiye aho muri commentaire nico kibanza cyo kuyagiramo tubibutsa ko neza kandi commentaire ya mbere ni link yo kwinjira muri group ya Yaga Nawe TV. Yani Mr. Kid the Truth on the mic. Ciao ciao.